Dase 4 rakát gorí duniyatore ekku fúañtiyaré dase tarabir nomazoré fora 4 rakát goríyaré. Toi e din iánor dormiyanor mazé honnán sóiyi honnán gom. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar khulasa óilde, baze zaga ókkolor mazé tarabir nomaz to 2 rakát fore, hás gorí Saudi Arob wagera mazé. Añárar decót 2 rakát, 2 rakát gorí ere fore, zetará hótmo tarabi fore eriye. Ar baze zaga dekí de, zeçé sura tarabi fore, eçé ekkubare 4 rakát, 4 rakát gorí fore. Yani ek salam, 4 rakát. To honnán sóhi naki diniyan sóhi? Añí onorar muúntun añár báiye sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Yiánor mazé muttafaq alaih hadis. صلاة الليل والنهار مثنى مثنى. Ar oinno rowayetor mazé صلاة الليل مثنى مثنى. Muttafaq alaih hadis. Yani zin nawafil namaz asé, in dinot ók, raitot ók, 2 rakát, 2 rakát. 2 rakát gorí salam firai félaibo. Yián óilde ki asol. Emotta baz kiya ekkubare 4 rakát fori féle de endilla dehá za, zendilla niki añár báiye sual goijjé. Yián hoddúr foijjonto sóhi? Yiánor mutallaka uggwá hadis corif bil amana añáttu hoó forer. Abu Dawud Corifor mazé ar Ibne Maja, dunú hadisor kitab ólor mazé hadis corif ibá asé. Abu Dawud Corifor mazé 1272 nombor, endilla Ibne Majar mazé 1157 nombor hadis. Hozrot Abu Ayyub Al Ansari rodiyallahu taala anhur hadis. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أربع قبل الظهر ليس فيهن تسليم، تفتح لهن أبواب السماء. ولفظ ابن ماجه: لا يفصل بينهن بتسليم. وقال: إن أبواب السماء تفتح إذا زالت الشمس. Ibne Majar lofz hísabe muhaddisin ókkole hoódde ki, وهذا الحديث ضعيف. Hadis ibá komzur. Hadis corifor maana óilde, Hozrot Abu Ayyub rodiyallahu taala anhur hadis, tañí hoódde ki zuhuror age 4 rakát, 4 rakát goríyore nomaz forod, yani Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki zuhuror age, yani ekkubare 4 rakát goríyore fore, mazot to hono ki nai, salam no fira, 2 rakát gorí salam no fira, تفتح لهن أبواب السماء. Yani beci ajoror hotá ar iya. Asmanor dorwaza kúli diya za. Endilla zodi hone ki ekkubare 4 rakát salam sára zuhuror age foijjé de óile. In Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, har hadis, Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhur hadis. Halas. Muhaddisin ókkole hoódde hadis ibá komzur, ibá daif, ibár sáte amol gora no zaibo. Hoódde daif hoódde yiánor dolil asé né onottún? Naam. قال النووي، يعني قال الإمام النووي رحمة الله عليه. Imam Nawawi rahmatullah alaih ibá honnúa? Muslim Corifor shareh, bout boro muhaddis, bout boro imam, Imam Nawawi rahmatullah alaih. Tañí formadde ki, ضعفه يحيى القحطان، يحيى القطان، وأبو داود الحفاظ، ومداره على عبيدة بن معتبة، وهو ضعيف بالاتفاق، سيء الحفظ. انتهى من خلاصة الأحكام ومهمات السنن. 1 nombor jildo, 538 nombor صفحة. Muhammad Sunanor mazé hotá yián zikir asé, yaáni, Ubaida bin Mu'tab ibá sonodor mazé, ibá sayyiul hifz, ibá yad no táke, ibár ttu ki asé? Mani golot asé, ibár mulahada asé, baitta hotár mazé, rawi ibár. Hádis córif rowayat gorír somot mazé an fulan, an fulan no hone, ér bútore Yahya al-Qattan asé, rowayator mazé, ar uggwá Ubaida bin Mu'tab asé. Tóile ére hádisor mudaror mazé zai, ibá sayyiul hifz, ziyánor sababe hádis ibá komzur, ibár sáte amol gorá no zaibo. Wade mashayikh, tayyib. E motta añára muúmikká ar hoddúr zai. Yaáni mosala yián buzíbolla bóli ore. Hádis córif ibá zodiyó ba baáz muhaddisin ókkole sóhi hoiyé dóro. Ebbere. Zuhuror agottún sair rakát sunnote muakkada asé de, sair rakát, ekkubare sair rakát fori félon eri. Ibár mutaallaka Abu Dawud Córif, Muslim, Ibne Majar hádis, ibáre zodi tuáñra thuni thaniyóre hasanor darajar mazé logiló dá. Baáz ki Imam Nawawi ó gaira zaif kei diri, endilla oinno muhaddisin ókkole sóhi hoiyé hádis ibáre. Masalan, tóile hádis ibáre zodi muúntu diyóre, dolil kaim goríyore, tarabir nomazore sair rakát ekkubare fori félon. Endilla hodún muttafak alaih hádis. Imam Bukhari, Imam Muslim rahmatullahi alaih rowayat goijjé de, ikhraj goijjé de endilla sóhi hádis. Ói hádis unore dhiyaiyore, ze hádis dhoijja, sóhi udda gaire sóhir mabainor mazé, hal yuqal ya ikhwan, akole takaza gore. Hóde muttafak alaih hádis, dui rakát, dui rakát gorí nomaz foitto foijjé de, nomaz foitto hoiyé de, endilla onottú dolil asé né ze? Naam, añí yar agottú hádis onorare fori no fúnai. صلاة الليل مثنى مثنى، وصلاة الليل والنهار مثنى مثنى. Dunú rowayat. Ín muttafak alaih hádis. Yaáni, zedún nowafel ebadot asé, ín bekkín dui rakát, dui rakát. Illa foroz nomaz, masalan, zuhuror nomaz, asror nomaz, ecaror nomaz, sair rakát, mogoribor nomaz, tin rakát, ín sára. Ar ín bekkín dui rakát, dui rakát. Hone hoiyé? Imam Bukhari, Imam Muslim rahmatullahi alaih rowayat goijjé hádis ín. E dunú mozbut hádisore dhiyaiyore, ze hádis Abu Dawud Córifot, Ibne Majar mazé dhoijja, baáz kiya sóhi hoiyé, baáz kiya golot hoiyé, e hádis ibár sáte amol goríba. Hon sai de? Añára ekkán faisala gorí nize nize. Tóile motta khulasa ki neeler? Nofol nomazor asol óilde ki dui rakát, dui rakát gorí foron. Tarabir nomaz, baitta hotár mazé qiyamul lail. Qiyamul lail, tarabir nomazor asol óilde ki dui rakát, dui rakát. Hone kiya by chance sair rakát fori félaiye dóro. E zaif hádis ibáre isnad goríyore, ibár mikká nisbot lagai, ibáre istidlal kaim goríyore, hone kiya zodi sair rakát ekkubare fori félaiye de óile, baáz imam ókkole hoódde ki, la ba's, fala haraj. Baáz ke hoódde ki, na, ói no fare. Zaif hádis uggwáre ki gorí tuáñra asé, sáte amol goríba, endilla sóhi, sóhi hádis ínore bad diyore fiddi. Zendilla ki Bin Baz rahmatullahi alaih wa gairuhum. Tará hoódde ki bilkul tarabir nomaz dui rakát bade sair rakát, ekkubare sair rakát ibá gaire moshru. Ibá fori no faribo. Baáz ke hoódde ki la ba's, e hádis ibár mazé baáz ke sóhi hoiyé, baáz ke golot hoiyé. Lehaza ibár uore istidlal goríyore, Allahumma yaáni hone kiya zodi fori félaiye de óile, yaáni nomaz sóhi ói zaibo ki. Tóile khulasa jowab. Sura tarabi uggwá, hótom tarabi uggwá, tarabir nomaz dui rakát, dui rakát, tarabir nomazor qiyamul lailor asol. Hone kiya zorurotor benar uore, hajotor benar uore, ekkubare sair rakát fori félaileó, incállah nomaz sóhi ói zaibo goi, ainda endilla no goríba. Kiyólla tarabir nomaz, qiyamul lailor nomaz óilde ki dui rakát, dui rakát. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor jowab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fotowa Mojlisul Ala gurufór membaran, acá gorí onora beggún bála asó. Alhamdulillah, añíyo bála así. Onora ziyót asó, yíanot mazé Allar pake onorare sehet afiyot dan gorouk. Hás gorí ekkán sual loi házir óiyi yíanttún. Sualor húla ki buli hoilé, tarabir nomás añára ziín forir, toi añára to awam manúic, kintu Kuran Córifore sai sai fori fari de eddurot. Toi háfez sáfe tarabi foradde héçe añára fisottí yáni dóri accílam. Ítarattú bicí mucaba zagói, ayat ókkol becá bicí goli zagói. Ítara ínore abar louta de dahá no za. Toi endilla gorí tarabi foillé tarabi sóiyi óibo no ze. Toi ítara ayat duwá uggúa félai amotto lamattí foré. Toi ítara íbar mazé nomás bái zaibo né ki ze? Yián ekká húla boyan gorí félaile beci behétor óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. وعلى رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to ar uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, ehón hodún háfez ókkole hótme tarabi forar, ede dase beca beci kerator maze golot gorer, ulda sida gorer. Yiánor dara tarabir nomás sóiyi óibo né? Báiye zanibálla sar, añí onorar muúntun. Ar báiye sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Made, awalan, añárattún tarabir nomás hoó de yián ki, e ciccán añárattú zana foribó foila sátot. Ki foroz né, wajib né, naki ar ki, naki foroze kefaya yián hono? Añí acá gorir, jumhur ulamar nazdik tarabir nomás sunnote muakkada, sunnot. Yani, añárar aslaf, solfe salehin, Rosul sallallahu alaihi wasallam óite loi, sahaba keram óite loi, tabein, tabe tabein óite loi, añára foijjonto salatut tarabih, qiyamul lailore buzurgane din ókkole beca beci ehtemam goijje. Beci ehtemam goijje. Tóile añárar dormor maze, Islami dormor maze soli aiyér de ekkán ciz tarabir nomás yián. Jumhur ulamar nazdik yián sunnot. Baaz kiya sunnot muakkada hoiye, baaz kiya zate gair muakkada, hono osubida nai. Emotta. Amma salam maze aiyé. Tarabir nomás yián zodi sunnot óiye de, añárattún ebadot qiyamul lail yián kiyólla gora foredde? Allaré razi goríbolla. Romzan mac, borkoitta mac, shahrus sobor, shahrul Quran, shahru Ramadan allazi unzila fihil Quran. Romzanor maze Quran Córif nazil óiye hoór. Toi ibá uggwá shahrul Quran, añárattú okton fo okton zetún umma thaim fai zetún añárattú Quran Córif fora foredde na. Ei hísabe murubbi ókkole zetará Quran Córif hefzo goijje, ítarare loiyóre tarabir maze, qiyamul lailor maze Quran Córif hótom goríbolla saá de. Munasabot asé to. Toi one sodakat goró, nowafil ebadot goró, one ze hono bála ham goró Romzanot. Bekkún baise ajar. Bekkún samara murattab óibo. Fol faiba, suwab faiba, ajar faiba. Endilla nizam qiyamul lail, tarabi, tarabi hoile ho, qiyamul lail hoile ho. Lofzo tarabi ba hadisot Quranor maze nai udda. Fokot qiyamul lail asé de. ومن الليل فتهجد به نافلة لك. Tahajjud asé, tahajjudor nomaz, qiyamul lail. Endilla, Ummul Muminin Aisha radiyallahu taala anhattún fusár loiye, Rosul sallallahu alaihi wasallamor qiyamul lailor mutalleka Romzanot. Tái hoiye de ki, Rosul sallallahu alaihi wasallame 8 rakatottún aró bec qiyamul lail no fore, kintu e hotágan fusár no loiyo, keéngorí cúndor gorí foijje, hoddúr lamba gorí foijje, hotágan fusár no loiyo. Maana tu beci lamba goijje, beci cúndor gorí foijje. Qiyamul lail wasf óilde ki endilla. Emottá añára háfez dua, macállah, tabarakallah, saáiyoré zibá bicí gorgoijja zuban telteilla, endilla saáiyoré háfez dua ainlam. Mosjidor mazé tarabir nomás cúru goijjé. Eçé háfez sáfe forer, bouttu cúruttu no tojbid asé, no ar ki asé, no tortil asé, no uggwá lofzó buzá za. Otoso Allah subhanahu wa taala formaiye de ki, "ورتل القرآن ترتيلا. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها." Kuran Córifore tadabbur gorí foribálla hoiyé. Tojbidor sáte foribálla hoiyé, bittartil foribálla hoiyé. Yián córiyotor motlub. Kuran Córif foronor torika, dobeta, rul. Yákene añára eçé tarabir nomás fori de 20 rakát fora foribó de hámaha. Tarabir nomás dóra banda nái. Ze zeddúr fori fare eddúr foriba, kintu zeéngorí fora fore eéngorí foriba. Ba tojbid, Kuran Córifore apna hórufore apna zagar mazé adai goríba, kolimatore apna zagat ba tojbid foriba, zeddúr fare eddúr, 20 rakát, 23 rakát, 26 rakát, zeddúr fare eddúr foriba. Kintu ancto rakátottu hom no foribo. Kiyamul lail ancto rakátottu hom no foribo. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Te emottá tuáñra háfez hodún anor, eçé golot solot gorór, eén gorór, bái, endilla to sual fori giyé goi. Hodún endilla gorí tarabi foille jaiz asé né ze? Tarabir nomazor mazé háfez ókkole golot gorér de, eçé tarabir nomazor mazé hono hólol óibo né? Bái, endilla to sual fori giyé de. Te tuñí foila loti imam mati goitté, tojbidor sáte zendilla gorí Kuran Córif fore, endilla gorí bála háfez ókkol zodi tayin goittá, bái, ibáttu sual foitto né. Beci zibá toratori fori fare, ibá óilde ki beci bein háfez sáb, beci bála háfez. La hawla wala quwwata illa billah. Din dase bedot jogi goi, imanor komzuri in. Imanor komzuri. Albatta, onor sualor juwab, e tarabir mazé, hótme tarabi zibá forer bóli hoór eçé yá, hono alfazor mazé hono uldha sidha zodi ódde óile, nomazor mazé hono kisímor hólol no óibo, nomaz sóhi ói zaibo incállah biiznillah. Kintu endilla no gorón zoruri. Zodi beci golot ódde óile, beci maana bigiri zargói de óile, lahane joli ói de óile, sijidatu suhu diya foribo. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Kintu masala yiánor mazé ektelaf, Suratul Fatihar baade zibá keraat asé nomazor mazé, ibá Ahnafor nozdik wajib, jomhur ulamar nozdik sunnot. Sunnotor mazé hono ekkán gotmot óile, bec kom óile, incállah nomaz sóhi ói zaibo goi. Toi onora zodi icca gorí zani funi zodi golot goijjó de óile, tuáñrattu sijidatu suhu diya foribo, Imam Abu Hanifa rahmatullah nozdik. Etolla bóliyore, endilla golot solot no fán, uldha sidha no fán, bála háfez tuaiyore onora imam banaiba, ar háfez ókkolottún beci ehtiyat gora foribo ze golot solot no. Há, albatta, one forodde zodi maana bigiri giyé de óile, lahane joli ói de óile, onora sijidatu suhu diba, e kerator mazé. Kintu Suratul Fatiha mazé zodi lahane joli ói de óile, nomaz de sóhi no óibo. Suratul Fatiha mazé lahane joli óile nomaz de sóhi no óibo. E hotagán kiyal rakiba. Te acá gorí eddúr foijjonto onora sualor juwab óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.